Good evening, children. Yesterday we had done till Aunt Ruby had gone to buy an engagement ring with Rocky, and the writer wanted to go also with them, but Aunt Ruby didn't want to take the writer with her. But he decided that he would follow her. But he decided that he would follow her at a discreet distance. Discreet distance means with a proper distance where no one can attract the attention. Okay, means इतने दूरी से जितने कि तुम्हें कोई नोटिस ना कर सके. And now Tutu, becoming aware that a mission of some importance was underway, decided to follow me, but as I had not invited her along, she too decided to keep out of sight. और अब क्या हुआ कि Tutu also becoming aware about that mission. What was the mission? Mission that I decided to follow Aunt Ruby and Rocky from a discreet distance. And what happened? Tutu also decided to follow me. But as I had not invited her, मैंने भी टूटू को नहीं बुलाया था, तो वो क्या डिसाइड करती है कि वो भी आउट ऑफ साइट होके मुझे फॉलो करेगी. ओके. वंस इन द क्राउडेड बाजार I was able to get quite close to Aunt Ruby and Rocky without being spotted. और जब हम लोग भीड़ वाले बाज़ार में पहुंच गए तो मैं जो है बहुत ही क्लोज रह के उन पर नज़र रखने लगा, आंट रूबी एंड रॉकी. ओके. आई वेटेड until they had settled down in a large jewelry shop before sauntering past and spotting them as though by accident. Okay. तो what happened now कि जब तक वो एक ज्वेलरी शॉप में नहीं चले गए मैं रुका रहा कि ज्वेलरी शॉप में वो चले जाएं तो मैं जो है चला जाऊंगा उनके पीछे. लेकिन Aunt Ruby wasn't too pleased at seeing me, but by accident they find me. और वो क्या हुआ कि Aunt Ruby जो है मुझे देख के खुश नहीं हुई. Rocky waved and called out, but Rocky didn't show that, and Rocky waved me. उसने हाथ हिलाया और मुझे बुलाया. Come and join us. Help your aunt choose a beautiful ring. And he said that I should help my Aunt Ruby to choose a beautiful ring. The whole thing seemed to be a waste of good money, but I did not say so. Aunt Ruby was giving me one of her most unloving looks. But Aunt Ruby को ये पसंद नहीं आ रहा था और मुझे तो ये वेस्टेज ऑफ मनी लग रहा था, लेकिन मैंने कुछ भी नहीं कहा. Aunt Ruby ने मुझे बहुत ही अनलविंग लुक दिया. While the jeweler and Aunt Ruby were shifting through the diamond rings, Tutu had slipped into the shop without being noticed by anyone but me. तो जब ज्वेलर आंट रूबी को दिखा रहा था डायमंड रिंग्स, ट्राई करवा रहा था, तो टूटू तब तक शॉप के अंदर जा चुकी थी और उसे किसी ने भी नोटिस नहीं किया, बट मैंने कर लिया. A little squeal of delight was the first sign she gave of her presence. Everyone looked up to see her trying on a pretty necklace. और एक हल्का सा आवाज़ उसने किया जिससे लग रहा था कि वो जो है बहुत ही खुश थी. वो उसके मतलब प्रेजेंस का साइन था, पता चल रहा था कि वो वहाँ पे प्रेजेंट है. दैट्स वाई द साउंड वॉज कमिंग. एवरीवन लुक्ड अप टू सी हर ट्राइंग ऑन अ प्रिटी नेकलेस. और अब क्या हुआ कि सारे लोगों ने उसे देख लिया था कि वो एक नेकलेस ट्राई कर रही थी. एंड वॉट आर दोज स्टोन्स, आई आस्क्ड. और ये किस तरह के स्टोन्स हैं? दे लुक लाइक पर्ल्स, सेड रॉकी. ये जो है पर्ल्स जैसे हैं, यानी कि मोतियों जैसे हैं. दे आर पर्ल्स, सेड द शॉपकीपर मेकिंग अ ग्रैब फॉर देम. तो शॉपकीपर ने कहा कि ये मोतियों जैसे नहीं हैं, ये मोती ही हैं. और वो जो है उसको लेने की कोशिश करने लगा. इट्स दैट ड्रेडफुल मंकी, क्राइड आंट रूबी. आई न्यू द बॉय वुड ब्रिंग हर हेयर. तो आंट रूबी ने बहुत गुस्से में कहा
मैं जानती हूँ इसे ज़रूर इस लड़के ने लाया होगा, ये बंदर। The necklace was already adorning Tutu's neck. I thought she looked rather nice in them, but she gave us no time to admire the effect. Springing out of our reach, Tutu dodged around Rocky, slipped between my legs, and made for the crowded road. I ran after her, shouting to her to stop, but she wasn't listening. और अब क्या हुआ कि मुझे अच्छा लगता, मैं उसे नोटिस करता और मैं उसकी तारीफ़ भी करता, लेकिन इससे पहले ही कि हम लोग उसको कुछ बोल सकते, टूटू क्या हुआ कि वो वहाँ से चली गई, मेरे पैरों के बीच से फिसलते हुए क्राउडेड रोड पे गई। मैं उसके पीछे दौड़ा, उसे रुकने के लिए भी चिल्लाया, बट शी वॉजंट लिसनिंग, कुछ नहीं सुन रही थी वो। चिल्ड्रन, दीज आर सम डिफ़िकल्ट वर्ड्स: डिस्क्रीट, sauntering, squeal, adorn. To learn good English, you should learn vocabulary first. So, try to copy down these words and learn it. Okay, now next page. The jeweler left his shop and ran after us. So did Rocky. So did several bystanders who had seen the incident, and others who had no idea that it was all about, joined in the chase. As grandfather used to say, in a crowd everyone plays follow the leader, even when they don't know who is leading. Not everyone knew that the leader was Tutu, only the front runners could see her. तो मेरे दादाजी हमेशा कहते हैं, द राइटर सेड दैट मेरे दादाजी हमेशा कहते हैं कि भीड़ में जो है लोग सिर्फ लीडर्स को फॉलो करता है, हर कोई बिना ये जाने कि कौन लीड कर रहा है। ओके, तो यहाँ पे भी बहुत कम ही लोग जानते थे कि टूटू लीड कर रहा था इस भीड़ को, और टूटू लीड कर रही थी इस भीड़ को। और बहुत सारे लोग तो क्या होता है कि पीछे भागने लगे, कि एक के पीछे एक, जैसे होता है ना कि वो क्यों भाग रहा है, किसी को पकड़ने के लिए भाग रहा है, तो वो भी भागने लग गए। शी ट्राइड टू मेक हर escape speedier, बस ये देखकर वो और तेज़ी से भागने लगी। बाय लीपिंग ऑन टू द बैक ऑफ अ पासिंग स्कूटरिस्ट, द स्कूटर swerved into a fruit stall and came to a standstill under a heap of bananas. While the scooterist found himself in the arms of an indignant fruit seller, Tutu peeled a banana and ate part of it before deciding to move on. Look at the picture. Everything was messed up. From an awning, she made an emergency landing on a washerman's donkey. And this is shown in picture that she was she was on the donkey's back. The donkey promptly panicked and rushed down the road, while bundles of washing fell by the wayside. The washerman joined in the chase. Children on their way to school decided that here was something better to do than attend classes. So what happened, children? दैट जो बच्चे स्कूल जा रहे थे ना, उनको भी ये चेज़ देख के बड़ा मज़ा आया, और उन्हें लगा कि क्लास अटेंड करने से तो अच्छा इनके पीछे जाना है, और वो भी उनके पीछे हो लिए। With shouts of glee, they soon overtook their panting elders. और एकदम उत्साहित होकर चिल्लाते हुए वो भी अपने एल्डर्स को फॉलो करने लग गया। Tutu finally left the bazaar and took a road leading in the direction of our house. और टूटू तब तक जो है बाज़ार छोड़ चुकी थी और अब हमारे घर के डायरेक्शन की तरफ वो मुड़ गई थी। बट नोइंग दैट शी वुड बी कॉट एंड लॉक्ड अप वंस शी गॉट होम, शी डिसाइडेड टू एंड द चेज बाय रिडिंग हर सेल्फ ऑफ द नेकलेस। लेकिन उसे लग गया था कि वो पकड़ी जाएगी, तो उसने क्या किया कि डिसाइड किया कि अब ये चेज़ को ख़त्म किया जाए, और उसने नेकलेस से छुटकारा पाया। कैसे? डेफ्टली रिमूविंग इट फ्रॉम हर नेक, शी फ्लंज इट इन द स्मॉल कैनल दैट रैन डाउन द रोड। उसने क्या किया कि नेकलेस को गले से निकाल कर एक नहर में फेंक दिया जो कि रोड के किनारे बह रहा था। दीज आर सम डिफ़िकल्ट वर्ड्स:
swerve to make a sudden sideway movement, indignant, expressing anger and surprise, owning a sheet of cloth or plastic outside shops to keep sun and rain off, glee, feeling of excitement, panting, breathing heavily, reading, freeing, छुटकारा पाना, deftly, quickly and skillfully. And Tutu was very skillful. The jeweler with a cry of anguish plunged into the canal. और जब ज्वेलर ने देखा कि नेकलेस तो फेंक दिया गया कैनल में, वो भी कूद गया. So did Rocky. And Rocky also did that. So did I. I also did the same. So did several other people, both adults and children. It was to be a treasure hunt. और सारे के सारे उसमें कूदने लग गए. ये लग रहा था कि खजाना कोई खोजा जा रहा है कि पहले किसको मिले. Some 20 minutes later, Rocky shouted, I have found it, covered in mud, water lilies, ferns, and tadpoles. We emerged from the canal, and Rocky presented the necklace to the relieved shopkeeper. Finally, the ring was bought, the engagement was announced, and a date was set for wedding. उसके बाद क्या हुआ कि कुछ 20 मिनट बाद रॉकी को वो मिल गया. रॉकी पूरी तरह से मड में लिपटा हुआ था. वाटर लिलीज उसके ऊपर थे, फर्न्स थे, टैडपोल्स थे, और रॉकी ने वो नेकलेस शॉपकीपर को दे दिया. और फाइनली उन दोनों ने, आंट रूबी एंड रॉकी ने मिलके रिंग खरीदी. इंगेजमेंट जो है अनाउंस हुआ और शादी की डेट भी फिक्स हो गई. A few days before the wedding, I found Tutu in the kitchen helping grandmother prepare the wedding cake. Tutu often helped with the cooking, and when grandmother wasn't looking, Tutu added herbs, spices, and other interesting items to the pots. तो कुछ दिनों पहले, वेडिंग के कुछ दिनों पहले, ग्रैंड मदर केक बना रही थी. तो टूटू को मैंने पाया कि वो ग्रैंड मदर की मदद कर रहा है, और उधर ग्रैंड मदर जो है देख नहीं रही थी. और टूटू ने क्या ऐड कर दिया उसमें, कुछ हर्ब्स ऐड किए, स्पाइसेस ऐड किए, और दूसरे इंटरेस्टिंग आइटम्स भी पॉट में डाल दिया. आई एम नॉट श्योर एग्जैक्टली व्हाट वेंट इनटू दैट वेडिंग केक when grandmother wasn't looking, but I did spot Tutu stirring in some red chili sauce, bitter gourd seeds, and a generous helping of eggshells. तो उसने क्या किए थे, केक में कुछ रेड चिली सॉस मैंने मिलाते हुए देखा, कुछ करेले के बीज मिलाते हुए देखा, कुछ एग शेल्स मिलाते हुए देखे. इट्स अ ट्रू दैट सम ऑफ द गेस्ट्स वर नॉट सीन फॉर सेवरल डेज आफ्टर द वेडिंग, but no one said anything against the cake. Most people thought it had an interesting flavor. ये सच है कि कुछ गेस्ट शादी के बाद बहुत दिनों तक दिखाई नहीं दिए, लेकिन किसी ने भी केक के खिलाफ कुछ नहीं कहा. Most people thought that it had an interesting flavor. उसका फ्लेवर ही किसी को समझ में नहीं आया. Anguish. Some more words are given here. Anguish, suffering caused by pain or worry. Plunged, fell suddenly forward or downward, stirring, mixing and moving. This was the story, children. Hope you like it. Subscribe my channel, like it and share it with your friends. Thank you.